Ingabo z'u Rwanda ziri mu butumwa bw'amahoro muri Sudani y'Epfo zambitswe imidari y'ishimwe ya Loni. Ni inkuru yateguwe na Karikiste Kaberuka. Ingabo z'u Rwanda zigize batayo ya mbere ziri mu butumwa bw'amahoro muri Sudani y'Epfo kuri uyu munsi zambitswe imidari zishimirwa uruhare mu bikorwa byo kubungabunga amahoro bya Loni. Ni umuhango wabereye ku cyicaro cya batayo ya mbere y'ingabo z'u Rwanda mu kigo cya Loni mu murwa mukuru wa Juba. Umugaba mukuru w'ingabo za Loni ziri muri Sudani y'Epfo, Lieutenant General Mohane Subramanian, niwe wayoboye uyu muhango wo kwambika imidari ingabo z'u Rwanda. Yashimiye u Rwanda kubw'uruhare rukomeye mu bikorwa byo kubungabunga amahoro bya Loni. Yanashimiye abasirikare b'u Rwanda kubwitangiye n'ikinyabupfura kibaranga mu kazi kabo. Yavuze ko ingabo z'u Rwanda harizo zigize umubare munini w'ingabo za Loni mu gihugu cya Sudani y'Epfo, bityo bakaba inkingi ikomeye mu bikorwa bya UNAMIS. Brigadier General William Ryarasa uyobora Sector Unity akaba ari nawe ukuriye abasirikare b'u Rwanda muri Sudani y'Epfo, yavuze ko batayo ya mbere yakoze ibikorwa bitandukanye mu kubungabunga amahoro no kurinda umutekano w'abaturage mu bice bafitemo ibirindiro, aho bakoze patrol barinda abaturage ndetse bakaba banarinze ibikorwa remezo hamwe n'abakozi ba Loni. Bakoze n'ibikorwa kandi birimo guteza imbere ubuzima bw'abaturage, harimo nko kuvura no gutanga ibikoresho by'ishuri ku bana hamwe n'ibikoresho by'isuku no gutera ibiti. Lieutenant Colonel Emmanuel Ntwari ukuriye batayo ya mbere yavuze ko ari intambwe y'ingenzi itewe ku basirikare b'u Rwanda ubu bamaze amezi 11 mu butumwa bw'amahoro muri Sudani y'Epfo. Yavuze ko kwambikwa imidari ari ishimwe ribongerera imbaraga mu kazi kabo. Yanashimiye kandi ubuyobozi bwa UNAMIS, guverinoma ya Sudani y'Epfo hamwe n'izindi ngabo zaturutse mu bindi bihugu ku bufatanye bwatumye bakomeza gutunganya inshingano zo kubungabunga amahoro. Ni umuhango waranzwe n'akarasisi ka gisirikare kandi unasusurutswa n'itorero rya batayo ya mbere mu mbyino n'umuhamirizo biranga umuco nyarwanda w'itorero rya batayo. Karikiste Kaberuka mu mujyi wa Kigali.